Ka lehniam Durga Puja yong kiwa ngait niam Hindu kawa ju pyndep chisien chisnem da man ko kawa lai bait ha uni u snem ha Shiv Mandir Jowai. Wei da sakhi wa boon ki bru kiwa da wan chimbynta, heiwa da em leh kiwa dai bam wa kiwa dai tiar kyndeh wa har rukom. Da yoh u sakhi leh wa neiliang ka Sarvajan Durga Puja Committee kawa pynlai ya kani ka puja, da pynkhreh ki ya ki bam, ya iwa da e sñiawbha cha kiwa wan cha kani ka mandir. Ynne ka sngi da wan pait leh ya kani ka lehniam da u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u Chairman ka Jowai Municipal Board u LD Lakiang wa kiwi. Neiliang u Wailadmiki hawa yaklam wa u Wyrta da e khublei u ya kiwa ngait niam Hindu wa pynman ki ya kani ka lehniam heiwa da ong u wa dap u leh de sñiawkmen wow yoo wa waroh kiwa chong chnong ka Jowai wan yakreh lang ki wow pynman ya ka Durga Puja kawa lai bait. Nyngkong hi nga kwah chim ya kani ka kabu e khublei, happy puja mo ya waroh kini ki nongngait mo, wa em ya katæ ka jingngait, khamtam ya ka Ma Durga ka jong ngi. Tæ nga e khublei puja wa suk wa kmen ya ki. Bad dap da jingsñiawkmen yow em bynta lang heini. Bad kamjooh leh dap pynkmen chooh chooh wa nga manda yoh u psiah neini wa yoh u yoo wa toh heini ha chnong Jowai yong i, wa waroh ki nongchong chnong em ki katæ ka jingyakreh lang. Han kani ka puja yoo i neibynta kini ki paralok yong i mo, kiwa da kiwi ki jaitbru leh. Tang yoo suk wa toh ki jaitbru yong i leh wan ki chani cha i, wow ya chimbynta lang, wow ya lehkmen lang ya kani ka puja yong kini ki paralok yong i. Kani pynyoo ko ka dak wa yoo suk wa i kam ka chnong ka thaw em i ka jingyakreh lang neibynta ka miat ka bha.